الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد انت مالك السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد انت الحق ووعدك الحق والجنه حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا كفؤ له ولا مثيل له ليس كمثله شيء وهو على كل شيء قدير صلوات ربي وسلامه على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين اما بعد احبتي في الله يقول الله جل وعلا بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها المسلمون أحبتي في الله سيدنا جماعة yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan kita yang kita jalani di dunia ini sering sekali kita merasakan kesenangan. Di samping itu kita juga merasakan kesedihan. Sering kita merasa lapang, tapi tak sering juga kita merasakan sempit yang menyesak di dada kita. Oleh karena itu pada hari ini kita akan coba sedikit tadabbur firman Allah Subhanahu wa taala. Asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Bisa jadi engkau suka akan sesuatu hal tetapi di balik itu semua terdapat keburukan yang disembunyikan oleh Allah. Bisa jadi engkau membenci akan suatu perkara tetapi di balik itu semua terdapat hikmah yang besar yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sadakallah. Sungguh benar Allah terkala mengatakan fa in la tahsabuhu syarra lakum bal huwa khairul lakum. Jangan engkau mengira takdir yang diberikan oleh Allah kala engkau menerima keburukan la tahsabuhu syarra lakum. Jangan engkau mengira itu keburukan 100%. Bal huwa khairul lakum tetapi terdapat kebaikan. Sadaqallahu izyakul. Maha benar Allah terkadang mengatakan, fa in karihtumuhun fa asa an takrahu syai'an wayaj'alallahu fihi khairan katsira. Terkadang kita melihat keburukan pada keluarga kita. Ada hal yang tidak suka di hati kita, ada hal yang kita benci. Bisa jadi Allah memberikan kebaikan yang telah disiapkan oleh oleh Allah Subhanahu wa taala kepada muslimin. Banyak sudah kita lihat. Pada Ghazwatul Badar kita ambil hikmah. Pada perang Badar di mana kedudukan kaum muslimin amat sangat terpojok saat itu. Tetapi biiznillah terdapat fauzan azima, pertolongan Allah. Terdapat kemenangan besar pada Ghazwatul Badar. Tetapi di balik kemenangan itu, di balik kesuksesan yang diraih oleh kaum Muslimin, terdapat keburukan. Di antaranya adalah masuknya golongan-golongan munafik di barisan kaum Muslimin. Banyak dari korangan kaum munafikin yang menyisik, menyusup dalam pasukan kaum Muslimin dan ini berbahaya. Oleh kerana itu, pada perang Uhud pada perang Uhud kaum muslimin sudah didesain sedemikian rupa. Pasukan sudah dipersiapkan, peralatan sudah disediakan, taktik sudah diraih. Akan tetapi Allah berikan ujian. Allah berikan ujian di mana kaum muslimin pada akhirnya terpojok. Bahkan dikatakan dalam riwayat sampai sampai gigi Rasulullah itu pecah bahkan ada fitnah tersebar inna muhammad qutil sesungguhnya muhammad sudah terbunuh ada fitnah tersebar tetapi di balik kesedihan itu di balik kekalahan yang kita raih pada ghazwatul uhud terdapat banyak hikmah terdapat banyak pelajaran yang bisa kita ambil dari kekalahan pada perang uhud di antaranya adalah Allah ingin mengambil mujahid para syuhada dan ini merupakan gaya terbesar kaum muslimin mati dalam keadaan syahid dan Allah menginginkan hal itu bagaimana caranya dimatikan pada ghazwatul uhud di antara hikmah yang ingin kita raih adalah Allah ingin memisahkan mana golongan muslim yang sejati mana golongan yang munafik Diaa'lam Allahu alladziina aamanu wa yattakhidhu minkum syuhadaa' wallahu laa yuhibbul zhaalimiin. Kemudian liyamiz Allahul khabitha minath thayyib. Allah ingin pisahkan. Allah ingin singkirkan golongan-golongan munafik. Allah ingin perlihatkan inilah golongan Muslim yang sebenarnya. Kemudian di antara hikmah yang besar juga yang kita ambil dari perang Uhud adalah Allah ingin perlihatkan dampak negatif dari maksiat yang kita kerjakan. Kita tahu sebagian sahabat yang ditugaskan pada Jabal Rumah, sebuah bukit, sebuah gunung yang berada di dekat Gunung Uhud yang dikenal dengan Jabalur Rumah. Rasulullah perintahkan apapun yang terjadi jangan turun dari bukit. Akan tetapi melihat godaan melihat ghanimah al-ghanimatul ghanimah sebagian sahabat turun meninggalkan Jabal Rumah hasilnya kekalahan yang diraih oleh muslimin karena pasukan kaum muslimin sudah terpecah kaum muslimin sidang jemaat Jumat rahimanillahi wa iyyakum la tahsabuhu syarr bal huwa khairul lakum jangan engkau kira takdir yang engkau terima semuanya buruk tetapi itu ada kebaikan di baliknya. Bahkan kisah yang terkenal sekali di kita. Kisah hadisul if. Tatkala fitnah memasuki rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tatkala fitnah menimpa ibunda kita Aisyah radhiyallahu taala an. Tatkala fitnah ingin masuk pada barisan inti dari dari ajaran Islam terdapat banyak sekali hikmah yang kita rasakan. Dan itu hikmah dil muslimin dan para muslimin yang ada sekarang. Baik para sahabat ataupun yang ada zaman sekarang. Di antaranya adalah Allah subhanahu wa ta'ala ingin melihat bagaimana tanggapan atau bagaimana sanggaan kaum muslimin pada saat itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis riwayat Tabari dari Tariq Muhammad bin Ishaq bahwasanya Ummu Ayyub radhiyallahu taala anha berkata kepada Abu Ayyub Khalid bin Zaid dia mengatakan wahai Abu Ayyub apakah engkau melinggar kabar yang menimpa ibunda kita Aisyah Maka Abu Ayyub mengatakan bala Jelas Tapi apakah engkau percaya Maka Abu Ayyub mengatakan Seandainya Kamu yang melaksanakannya Wahai Abu Ayyub Apakah engkau akan melaksanakan Atau apakah engkau ingin Akan terfitnah seperti itu Wahai Umu Ayyub Maka Umu Ayyub mengatakan tidak Tidak mungkin saya berzina dengan orang lain Maka Abu Ayyub mengatakan Wa aisyah khairun minkah Aisyah itu jauh lebih baik dari kamu wahai Ummu Ayyub. Bagaimana mungkin kita akan mempercayai fitnah yang disebar dalam barisan kaum muslimin? Allah ingin lihat bagaimana kaum muslimin ketika menerima kabar apakah dia menepankan husnuzan atau dia langsung bersuuzan kepada saudaranya. Ayuhal muslimun rahimanillahi wa iyyakum. Di antara hikmah dari kisah if hadis yang panjang adalah bagaimana kita seorang muslim tidak menerima khabar yang kita terima mentah-mentah ketika ada kabar yang datang di telinga kita akan saudara kita yang berisi semuanya keburukan apakah kita mengedepankan suuzon atau lebih kita memilih berhusnuzon kepada saudara kita sesama iman ayuhal muslimun rahimanillahi wa iyyakum. Begitu banyak cobaan. Begitu banyak ujian yang kita rasakan dalam kehidupan kita. Akan tetapi ingatlah firman Allah Subhanahu wa taala, la tahsabuhu syarrul lakum bal huwa khairul lakum. Jangan engkau mengira musibah derita yang engkau terima itu merupakan keburukan tetapi ada kebaikan yang disematkan oleh Allah di balik musibah yang kita terima. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dari hadis Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. "Ma yazalu al-bala'u bil mu'min wal mu'minah fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqiya Allahu wa ma alayhi al-khati'ah." Tidaklah ada semata musibah pun yang menimpa kaum muslimin dan muslimat baik pada hartanya, pada keluarganya, pada anaknya. Semua itu hanyalah untuk mengikis kesalahan sehingga ketika kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala ma alaihi khathiah tidak ada lagi dosa yang kita bawa kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudaraku mungkin ada yang diuji dengan buta sebelah matanya atau bahkan dua matanya yang berbuta. Pedih, pedih. Apakah itu bukan buruk? Tetapi ingatlah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma batala bi habibatai fa wa uridha khairan minha al jannah. Ketika ada orang yang diuji dengan hilangnya hal-hal yang ia cintai, maka Allah akan ganti dengan syurga. Kaum muslimin sidang jemaah Jumat rahimanillahi wa iyyakum. Di antara kita mungkin ada juga yang diuji dengan hilangnya anak, meninggalnya anak-anak kita, meninggalnya saudara kita, meninggalnya sepupu kita. Akan tetapi ingatlah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yamutu مِنْ muslim salasatun min waladin تَحْلُمُ anar illa qasam. Tidaklah ada anak yang meninggal dari kalangan muslimin akan tetapi nanti dia merupakan benteng dari api neraka bahkan dalam hadis riwayat Imam Ahmad dikatakan yuqal lil wildan yaumul qiyamah dikatakan kepada anak-anak yang meninggal di usia dini pada hari kiamat udkhulul jannah masuklah kalian semua ke dalam surga wa yaqul ya rabbi hatta yadkhul abauna wa ummahatuna tidak ya rab sampai engkau memasukkan abauna wa ummahatuna sampai engkau datangkan ayah kami dan ibu kami sehingga kami masuk ke dalam surga semuanya. Kemudian dikatakan lagi udkhulul jannah. Kemudian dia mengatakan ya rab abauna wa ummahatuna. Ya rabbi ayah kami belum datang. Ibu kami belum sampai. Kemudian didatangkan. Fayatun fa wa azza. Kemudian ayah ibunya didatangkan kemudian dikatakan udkhulul jannata antum wa abaukum Allahu akbar masuklah kalian semua bawa ayah kalian bawa ibu kalian bawa semua keluarga kalian itulah balasan bagi orang-orang yang mungkin diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan meninggalnya anak-anak di usia dini sofatazkuruna ma aqulu lakum وأفوض أمري إلى الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. مجيب الدعوات. وهو الذي يقبل عن عباده ويعفو عن السيئات. رافع السماوات ومنزل الآيات. إلهنا وخالقنا وليس لنا رب سواك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم قال الله جل وعلا يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين ايها المسلمون رحمني الله وإياكم ترينا قصه ابو كلابه الجرمي صحابه dekat dari ابن عباس رضي الله تعالى عنه تركل ابو كلابه diminta oleh Ibnu Abbas untuk menjadi qadhi dilantik menjadi qadi martabatun azimah kedudukan yang amat sangat luar biasa akan tetapi Abu Kilabah memilih untuk pergi meninggalkan jabatan yang ia tawarkan Abu Kilabah lebih memilih untuk menyendiri beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala kita lihat pada akhir hayatnya Abu Kilabah diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Sahabat mulia, diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Faqadat ayna buta kedua matanya. Wa qutiat yadah dua tangannya terputus. Wa rijlah dan dua kakinya pun terputus. Akan tetapi tatkala ada seorang yang mendatangi Abu Kilabah dia tidak mendengarkan keluh kesah yang dilapaskan oleh Abu Kilabah. Bahkan dia mendengarkan Abu Kilabah berdoa dengan doa yang mesti kita hafal semuanya. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka Lati an amta alai. Wahai Allah, berikan kaya rezeki untuk selalu bersyukur akan ni'matmu. Allahu Akbar. Maka dikatakan ni'mat apa yang kau syukuri wahai Abu Kilabah. Maka dia mengatakan uskut, diam. Tidakkah engkau lihat kalau Allah mendatangkan majir maka saya akan tenggelam. Kalau Allah datangkan gempa bumi maka saya akan terbinasa di dalam bumi. Tidakkah engkau melihat Allah memberikan saya rezeki lisan yang selalu senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Lisan satu saja yang masih dimilikinya merupakan nikmat yang besar bagi beliau. Selalu disyukuri. Bahkan Ketika beliau meninggal Tarkala Abu Kilabah mendengarkan anak semata wayangnya meninggal maka dia mengatakan alhamdulillah segala puji bagi Allah yang telah meniadakan yang telah menghapuskan keturunanku yang akan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala dan ketika itu dia pun meninggal pada malam harinya sahabat lain ber, bermimpi bertemu dengan Abu Kilabah. Kemudian Abu Kilabah dengan bahagia, dengan terjenyum melafalkan firman Allah Subhanahu wa taala, "Salamun bima sabartum wa ni'ma uqbadar." Salamun bima sabartum fa ni'ma uqbadar. Keselamatan, kebahagiaan, yang akan engkau terima ketika engkau bersabar wa ni'ma uqbadar dan sungguh derajat yang di dalam surga nanti merupakan derajat yang luar biasa maka dikatakan inna fil jannah sesungguhnya di surga nanti la darajat terdapat derajat-derajat yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala la tunalu illa bisabri alal bala wa syukru fil raha derajat ini tidak akan kita terima kecuali dengan dua cara as-sabru fil alal bala bersabar ketika ada ujian wa syukru fil raha dan senantiasa selalu bersyukur ketika kita mendapatkan nikmat ke lapangan Allah muja'alna minas sabirin Allahumma rizukna sabirin Allahumma rizukna sabirin semoga Allah memberikan kita rezeki menjadi orang-orang yang sabar Allahumma salli ala Muhammad وعلى آل محمد اللهم بارك على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته ولا مريضا إلا شفيته ولا هاما إلا فرجته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة وهي لك رضا إلا قضيته يا الله يا رب العالمين ربنا حبلنا لنا من أزواجنا وزرياتنا قرة عين وجعلنا للمتكين إماما اللهم اصلح سباب المسلمين اللهم اصلح سباب المسلمين اللهم اصلح سباب المسلمين اللهم اصلح نساء المسلمين اللهم اصلح نساء المسلمين اللهم اصلح نساء المسلمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اكم الصلاه